Zar mone zeén mone hoó en honikka gorí no faribí. Zar mone zeén mone hoó en tu buais boni no faribí. Honikka bonibálla kucíc no goríbi. Kucíc goródde en óile ze goródde goród. Íte añára yián do. Bekkúnottu one voice táa foribó. Bekkúnottu one voice ówa foribó. Ze one voice no óibolla soós, íte añára yián do teica, teica, teica meta. Onorá cánti goríballa mehénot gorédde, ettefak ettehádor ainto saádde, yían onorá beggúne soóde ze. Éntoile ettefak ettehád hoódde cis yían, yíane ettefakore onorá sailé, ettefake tinnán cissá. Onorá ettefakore soóne? Onorá ettefakore soóne? Onorá ettefakore soóne? Añáráre héngori zulum gorédde Allah. Ó Allah, añára kalma foijjí de Bormar 132 koume tor zominore napak gorédde, bottuza gorédde Allah, girza kemp banade. Ar Allah, musolmanore mosjid banai de, madrasa banai de. Tor Kuran ar hádisor talimor edara ókkol kaim goijjé de Allah. Allah, añára guná goijjí de Allah, kollal dite nara de. Ó Allah, tor mosjid furai dite koumor bú bol goror Allah. Allah, tor Kuranore furai di de, hádisore furai di de, bú koumor bú bol gorer. Tara decor girós boniyóre, Rohingya ókkole decor hókdar loi gor, Allah. Mastor Dil Muhammod! Mastor Dil Muhammod! Tuñí zodi Rohingya óiye de óile tuáñttún e video gán furussaf báfe soónnan beca beci zoruri. E video gán tuñí furussaf báfe faiba de YouTube channel or mazé. E YouTube channel gán nam óiye de Creation Sali. Screen ot di de nam yían lekíyore onorá YouTube or mazé lekíle mottor fai zaiba, onorá furussaf báfe saiba e video gán. Tuñí zodi Rohingya óiye de óile.